Կրնամ ըսել, որ 27 անգամ ալ Գիւմրի եկեր եմ։ Եւ Աստուծոյ փառք կու տամ այն մեծ եւ գեղեցիկ գործին համար, որ ԼԵՄ-ը կ'ընէ այս երկրէն ներս։ Եւ չեմ գիտեր ինչու Աստուած Հայաստանը ընտրեց։ Չեմ գիտեր ինչու Աստուած Հայաստանը ընտրեց եւ ընտրեց Թադէոսը եւ Բարթողիմէոսը եւ ըսաւ. «Դուք Հայաստան պիտի երթաք»։ Ես այդ ժողովուրդով հետաքրքրուած եմ։ Աստուած եկաւ, որպէսզի մեր ժողովուրդը արթննայ եւ փրկութիւն ստանայ։ Կը յիշեմ տարիներ առաջ, Վանաձորի շրջաններն էինք, սնունդ բերեր էինք, ունէինք հովանաւորուած ընտանիքներ, որոնց սնունդ կը բաժնէինք։ Եւ տուներէն մէկուն մէջն էինք, եկան եւ ըսին, թէ «Հրաչ եղբայր, դուրսը կին մը կայ, բաւական բորբոքած, վրդոված, կը բարկանայ մեզի, բարձրաձայն կը խօսի, եկուր տես այս կնոջը»։ Դուրս գացի, ծերունի մըն էր, ըսաւ, թէ «Ես շատ կը գնահատեմ ձեր ըրածը, բայց մենք ալ մարդ ենք»։ Այս խօսքը շատ ազդեց ինձ։ «Մենք ալ մարդ ենք»։ Ըսի. «Ո՞ւր է քու տունդ»։ Ըսաւ. «Հեռու չէ»։ Ըսի. «Կրնա՞մ գալ տեսնել»։ Ըսաւ. «Եկուր»։ Ուրեմն հետեւեցայ իրեն, տեսայ, որ չէ, ճամբաներէն դուրս, աճած խոտերու մէջէն անցանք, եկանք փտած տոմիկի մը առաջը։ Ներս չմտած աղօթեցի, ըսի. «Տէր Յիսուս, չեմ գիտեր ինչ պիտի տեսնեմ, բայց հետս եկուր»։ Մենք ներս մտանք, փոքր տոմիկ մըն էր, բայց անտանելի հոտ մը կար։ Հոտ մը կար, որ չէինք կրնար ընդունիլ, կրել, կարծես պիտի խեղդուէինք հոտէն, շատ ծանր էր։ Կը մտածէի, թէ ինչ է այս հոտը եւ ինչու այսպէս կը հոտի, բայց տեսայ, որ կողքը վարագոյր մը դրած էր, եւ վարագոյրը պզտիկ մը ուզեցի բարձրացնել, որ ներսը տեսնեմ։ Ներսը բոլորը մամռոտած, սեւացած, գորգը սեւ-սեւ, անկողինները լման սեւ, պատերը ամէնը սեւ, ուրեմն խոնաւութենէն մամռոտեր էր այդ փոքր տոմրիկը, որ կապուեր էր այս տոմիկի մէջ։ Բայց մենք ուզեցինք դուրս ելլել այդ հոտէն։ Տեսնելով իր վիճակը, մասնաւոր հովանաւոր մը չունէինք իրեն համար, բայց խնդրեցի, որ գոնէ ամիսը անգամ մը սնունդ հասցնէին այս մայրիկին։ Երկու ամիս չանցած հեռաձայն եկաւ մեր ներկայացուցիչներէն, որ շտապը ինծի հեռաձայնեց, ըսելով, թէ մենք այսինչ մայրիկը գտանք, որ ինֆարկտ էր ունեցեր, չենք գիտեր քանի օր է այդ վիճակի մէջ է, բայց հիմա հիւանդանոցն է։ Ուրեմն մենք իր ամբողջ մոբայլի մէջի անուններուն զանգեցինք, բոլորն ալ մեզի ըսին, որ մենք չենք ճանչնար այս անձը։ Միակ մէկը, որ ընդունեց, դուք էք։ Ուրեմն ձեզ միայն կ'ուզենք ըսել, թէ եթէ կ'ուզէք այս մայրիկին հոգ տանինք, պիտի մեզի շուտով արիւն հասցնէք։ Ուրեմն ես ալ ըսի, որ հա, ինչ որ պէտք է, ըրէք, գացէք շուտով արիւն բերէք։ Արիւնը բերին, բայց վերջը նշմարեցինք, որ ամէն օր սնունդ պէտք է հասցնէին։ Մեր գործիչները մէկ ժամ հեռու էին։ Ըսին. «Հրաչ եղբայր, օրը երեք անգամ այսքան ճամբայ մեզի դժուար է երթալ գալ»։ Որոշեցինք, որ այդ հիւանդանոցէն հանենք, ուրիշ աւելի մօտիկ հիւանդանոց մը տանենք։ Իրենք սկսան հոգ տանիլ։ Մայրիկը կոմայի մէջ էր, բայց երեք շաբաթ վերջ արթնցաւ։ Տեսան, որ մայրիկը բնաւ չէր լսած Յիսուսի մասին։ Բան մը չէր գիտեր։ Իրենք սկսան պատմել փրկութեան ծրագրի մասին, Տէր Յիսուսի մասին։ Այս մայրիկը Յիսուսը ընդունեց։ Ինչ մեծ ուրախութիւն էր մեզ համար, մայրիկը Յիսուս ընդունեց։ Դժուարութեամբ սկսաւ քալել, կէսը գրեթէ անդամալոյծ էր։ Եւ ետքը որոշեցին, որ իր տունը պէտք է երթար։ Իրեն տուն վերադարձուցինք։ Յետոյ տեսան, թէ ոտքին երկու մատները amputate եղած էր շաքարի պատճառաւ, բայց սկսեր է կրկին արիւնիլ։ Եկան ըսին, թէ եթէ ամէն օր սրսկում չի տանք երկու ամիս, այս մայրիկին ոտքն ալ պիտի կտրենք։ Ըսին՝ չէ, ըսին, կը հոգանք մայրիկին։ Հոգացինք երկու ամիս, ոտքը լաւացաւ, մայրիկը լաւ էր, Տէրը կը պաշտէր մեզ հետ, երկու տարի ապրեցաւ, մայրիկը մահացաւ։ Մէկ հոգիի փրկութիւն։ Ինչքան ժամ դրինք, ինչքան աղօթք դրինք, ինչքան այցելութիւններ ըրինք, մէկ հոգիի փրկութիւն։ Սիրելիներ, այցելեցէք, օգնեցէք, ծառայեցէք, մէկ հոգիի փրկութիւն։ Այո, բայց վերը երկինքը գանձեր դիզեցէք, գանձեր դիզեցէք։ Կ'ուզեմ մէկ համարով վերջացնել։ Պիտի երթանք Յայտնութեան 21-րդ գլխուն 23-րդ համարը, 21-23։ Եւ 12 դռները 12 մարգարիտ էին։ Ամէն մէկ դուռը մէկ ամբողջ մարգարիտ էր, եւ քաղաքին հրապարակը մաքուր ոսկի էր, թափանցիկ ոսկիի նման։ Անոր մէջ տաճար չտեսայ, վասն զի Տէր Աստուած Ամենակալը ու Գառնուկը անոր տաճարն էին։ Քաղաքը արեւի եւ լուսնի պէտք չունի, որ զանիկա լուսաւորէ, վասն զի Աստուծոյ փառքը զանիկա կը լուսաւորէ եւ անոր ճրագը Գառնուկն է։ Գիտէ՞ք ինչն է հետաքրքիրը։ Հետաքրքիրը ան է, որ երկինքը տաճար չկայ։ Գիտէք, սուրբերը պիտի առնուին։ Ո՞վ են սուրբերը։ Ո՞վ են սուրբերը։ Տիրոջը զաւակները սուրբերն են։ Բայց եկեղեցաշէնքերը պիտի այրուին։ Անոնք ամէնը հոս պիտի մնան։ Մարդիկ սիրեցին, պաշտեցին, հպարտացան իրենց եկեղեցաշէնքերով, կ'ըսէ թէ անոնք բոլորն ալ պիտի այրուին։ Եկեղեցի չկայ երկինքը, տաճար չկայ երկինքը։ Մենք Աստուծոյ ներկայութեան մէջ պիտի ըլլանք եւ ան մեզ համար ամէն ինչ պիտի ըլլայ։ Այս ուրախութեամբ, այս հաւատքով, այս յոյսով կ'ուզենք ապրիլ մեր կեանքի մնացած կարճ ժամանակը, մինչեւ որ Տէրը դիմաւորենք եւ դէմ առ դէմ զինք պաշտենք։ Աստուած օրհնէ ձեզ։ Շնորհակալ եմ։